إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In sanglit iban in pudji hitukbal natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha sabab siya ra in Tuhan amu in nagpakaradjaan atawa kan nagkahandak sin adlaw ini atawa kan sin mahapun ini nakapagpun-pun kitaniyu. Bisan pa yadtu kita, atawa kan bisan pa yadtu hisiyu, Tuhan da in tagdapu' sin pakaradjaan. Mahuli, hitukbal natu' in salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in rasul atawa kan nabi. Siya in kahinapusan sin katan karasulan iban kanabihan, iban siya ra isab in pinakamataas atawa kan makhluk pinakakalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban pinakamataas in darajat niya. Siya in panghu' sin ummat ini, siya in padduman sin ummat ini, dayn ha parkala' pagdunya, sambil padduman pa tungud parkala' sin pag-akhirat. Mahuli manga ummat muslimin, in bulan ini ma'lum katu'taniyu katan sarta' kiyahatihan taniyu bulan Ramadan. Bulan kaampunan. Amu in bulan mapatut in manusiya' subay mangayu' kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', awn manga parkala' atawa kan awn manga sabab mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. Laung sin Allahu Ta'ala, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Laung sin Allahu Ta'ala, ادعوني, pangayu' kamu kāku', أستجب لكم. Taymaun ku kaniyu, atawa kan sambungan ku in pangayu' niyu. Amu yadtu in janji' sin Allahu Ta'ala, in manusiya', bang na manghinduwaa pa Allah, bang na mangayu' pa Allahu Ta'ala, maluman in Allahu Ta'ala in manusiya' di' niya taymaan duwaa. Nasabbut pa hadis sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang na in manusiya' umangkat sin lima niya harap pa taas sin langit, ha karna' awn pangayuun niya pa Allahu Ta'ala, maluman in Allahu Ta'ala bang sambil hati niya in lima niya, hati niya hibutang niya pababa' magbalik, amu in di' matayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. In maana niya mataud manga ayat, mataud manga hadith, namayta' kātu', bat in manusiya', bang mangayu' duwaa, bisan na unu duwaa, mangayu' pa Allahu Ta'ala, taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Sumagawa', hambuuk waktu, awn hambuuk ulama ha jaman sin tagna', pag-iyanun hi Ibrahim ibn Adham. Awn hambuuk tau nangasubu kaniya. Laung niya, "Ya Aba Ishaq," in Aba Ishaq ini, amuna in Ibrahim ibn Adham. Laung niya, imiyan in Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an, pangayu' kamu laung niya kāku', ادعوني أستجب لكم. Hati niya in janji' sin Allahu Ta'ala, bang in manusiya' mangayu' kaniya, taymaun niya. Na laung sin tau ini, mayta' laung niya in manusiya' bihaun, Bisan mangayu' pa Allahu Ta'ala, di' taymaun sin Tuhan. Mabaya' siya magdaya, "Ya Allah, hinanga aku dayahan." Di' siya mahinang dayahan. Ampa in janji' sin Tuhan, bang na in ipun mangayu', taymaun niya na, atawa kan iduhal niya na in pangayuun sin manusiya'. Amu pa ka manga parkala' pagdaya in pangayuun, bisan kaampunan. Di' pa kita karihilan alamat sin Allahu Ta'ala, bat in kita iyampun na sin Allahu Ta'ala in pardusahan ta. So, in maana niya, mataud pa manga manusiya', wala' pa bakas tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa nila, sabab mayta', tambul pa in langit, hati niya pagparangkatan sin duwaa nila. Mataud pa manusiya', di' umukab in langit, sabab sin duwaa nila. Hati niya in duwaa nila, di' pa makasampay madtu pa Allahu Ta'ala. Na unu in sambung sin Ibrahim ibn Adham? Laung niya, ماتت قلوبكم في عشرة أشياء. Mayta' laung niya di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niyu? Sabab miyatay laung niya in pangatayan niyu ha 10 parkala'. Miyatay in pangatayan niyu ha 10 parkala'. فكيف يستجاب دعاؤكم؟ Biyadiin laung niya in hikapanayma' sin Tuhan sin duwaa niyu, bat bang in pangatayan niyu miyatay ha atas 10 parkala'. Panagnaan, mayta' in manusiya' di' taymaan sin Allahu Ta'ala duwaa? Laung sin Ibrahim ibn Adham, عرفتم الله. Panagnaan sabab hangkan di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niyu, عرفتم الله, ha sabab kiyahatihan niyu, kiyakilahan niyu in Allahu Ta'ala, ولم تؤدوا حقه, sumagawa' wala' niyu tiyunay in hak niya. Wala' niyu tiyunay in kapatut niya. Na unu in kapatut sin Allahu Ta'ala pa manusiya'? Amu in wala' hikatunay sin manusiya' kaniya, amuna in hinang ibadat. Laung sin Ibrahim ibn Adham, panagnaan sabab in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya, sabab kiyakilahan niyu in Allahu Ta'ala, kiyahatihan niyu in Allahu Ta'ala, sumagawa', ولم تؤدوا حقه, wala' niyu tiyunay in hak niya. Wala' kamu himinang sin ibadat. Mayta'? Ampa nag-iibadat da kita. Bukun ka? Ampa in pagiyanun ibadat, sambahayang ini. Yari da kita simasambahayang. Ha pamaham ta in pagiyanun ibadat, pagpuasa. Na yari da kita namumuasa. Sumagawa', mayta' di' masi ampunun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin manusiya'? Mayta'? Unu tuud in pagiyanun ibadat? Unu in maksud sin ibadat? Oo, in pagiyanun ibadat sambahayang. In pagiyanun ibadat pagpuasa. In pagiyanun ibadat bakas na kiyasalassay kahapun in pagiyanun unu in pagiyanun ibadat. Sumagawa', unu tuud in ibadat? Unu tuud in luun in maksud sin ibadat? In maksud sin ibadat tawhid. Panunggal pa Tuhan. In maana niya, hangkan sa bang mu kitaun in ayat laung sin Allahu Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mataud manusiya', hati niya, piyagbatbat in ayat ini sumagawa' wala' kiyapahaman unu tuud in maksud niya. Laung sin Allahu Ta'ala, وما خلقت الجن. Wala' aku nagpapanjari sin jin, والإنس, iban sin manusiya', إلا ليعبدون, malaingkan ha karna' mag-ibadat. Ha karna' mag-ibadat. Tiyafsiran sin manga ulama, in ليعبدون yadtu, ليوحدون, malaingkan ha karna' supaya manunggali kāku'. In maana niya, iyusal sin Allahu Ta'ala in kalimat sin ibadat ha maana sin tawhid, sabab in salaggu'-laggu' ibadat tawhid. In salaggu'-laggu' ibadat tawhid, in salaggu'-laggu' maksiyat shirik. Sabab amura ini in ibadat direct pa Tuhan. Tawhid, in ibadat direct pa Tuhan, in ibadat direct pa Tuhan, in maksiyat direct pa Tuhan, amuna in shirik. In manga karayaw sin pangaddatan, ibadat na sadja kangānan, sumagawa' ha through manusiya'. In manga ibadat sadakka, ibadat pa Tuhan, sumagawa' ha labayan sin manusiya'. In manga ibadat, amu in katan na ibadat yadtu, pa Tuhan sadja in ngān niya ibadat, sumagawa' in pagparagbusan niya manusiya'. Sumagawa', in ibadat diretso pa Tuhan, wayruun labayan niya manusiya', iban wayruun makaingat bisan hambuuk manusiya', amuna ibadat panunggal. Hangkan, bang mu tuud kitaun, in maana sin ليعبدون yadtu ليوحدون, in maana niya, iyusal sin Allahu Ta'ala, in maana sin ibadat, in kalimat sin ibadat, ha maana sin tawhid, sabab in salaggu'-laggu' ibadat tawhid. In maana niya, عرفتم الله, kiyakilahan niyu in Allahu Ta'ala, kiyahatihan niyu in Allahu Ta'ala, ولم تؤدوا حقه, sumagawa' wala' niyu tiyunay in hak niya, in maana niya, wala' niyu siya natunggal. Bang magsambahayang, magsambahayang na kitaniyu. Sumagawa', wala' pa dimihil maana in pagsambahayang manunjuki na pagtunggal. Sabab dugaing in parkala' pagtunggal pa Tuhan. Ampa, bang mu kitaun, in pagtunggal sin manusiya' harap pa Tuhan, yari biyutang sin Allahu Ta'ala ha hinang ibadat. Amu pagkain manusiya', makatunggal na harap pa Tuhan, bang guwa' na dayn ha ibadat, mismu ha lawm sin ibadat, di' da in manusiya' maingat manunggal pa Tuhan. Ampa in maksud sin ibadat, pagtunggal. Hangkan kaw magsambahayang, ha karna' tunggalun mu in Tuhan. Tunggalun mu siya ha kabuga', wayruun kabugaan mu dugaing dayn kaniya. Hangkan kaw mag-ibadat, panunggal, tunggalun mu siya ha pagpalaggu'. Wayruun palagguun mu dugaing dayn kaniya. Mataud manusiya', magsambahayang, baran in mapalaggu', bukun Tuhan. Na magsasambahayang sa ini aku. Na magpupuasa sa ini aku. Na kuwan sa ini aku. Imam sa ini aku. Bilal sa ini aku. In maana niya, himinang sin ibadat, baran in piyalaggu', bukun Tuhan. Hangkan manga ummat muslimin, amu ini in maksud panagnaan. Sabab di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin manusiya'. Sabab kiyakilahan nila in Allahu Ta'ala, kiyahatihan, kiyapangadjian nila in Allahu Ta'ala, sumagawa' wala' nila natunay in hak. Unu in salaggu'-laggu' hak sin Allahu Ta'ala, amuna in tawhid, amuna in panunggal sin manusiya' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sawpama nakakita' kaw ulan. Laung mu, Tuhan in nagpaulan. Bukun yadtu tawhid, dugaing in tawhid. Sawpama simambahayang kaw, Allahu Akbar, Allah in Tuhan ku. Bukun yadtu tawhid. In tawhid panunggal. Bang mu kitaun ha ta'rifan sadja, di' pa kaw madtu pa istilahan, ha lugatan sadja, bang kan Imamul Bajuri, in pag-iyanun tawhid, ha lugatan, هو العلم بأن الشيء واحد. Amu in panghati sin manusiya', bat in katan parkala' hambuuk da. Ha lugatan sadja yadtu, amu yadtu in pag-iyanun tawhid. Amu ini in subay hinangun sin manusiya'. Amu ini in subay pangadjian sin manusiya'. Sabab amu ini in salaggu'-laggu' hak sin Allahu Ta'ala pa manusiya'. Amu in kawajiban sin manusiya', subay tunayun kaniya. Hikaruwa, sabab mayta' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin manusiya'. Hikaruwa laung niya, قرأتم القرآن ولم تعملوا به. Hikaruwa sabab di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niyu, sabab biyassa niyu sadja in Qur'an, ولم تعملوا به, sumagawa' wala' niyu biyugbugan. Biyassa niyu in ayat tungud sin daakan. Biyassa niyu in ayat tungud sin panglangan. Sumagawa', wala' niyu ra masi biyugbugan unu in bakas nabassa niyu. In maana niya, magpangadji' sadja kamu, manuntut sadja kamu sin ilmu', sumagawa' bang awn diyungug niyu pangadjian, bang awn manga diyungug niyu manga ibadat mapatut subay hinangun, di' niyu ra baugbugan. Amu yadtu in hikaruwa sabab mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. Manga ummat muslimin, in pagpangadji', in pagbassa sin Qur'an, unu na klase pagpangadji', biya' sin manga biya' ini. Bukun in maksud sin ini magpasikat, bukun in maksud sin manga ini manga magpakuwanan, bukun. Sumagawa' in maksud salaggu'-laggu' sin pagpangadji', ha supaya mahinang sin manusiya' padduman ha hinang sin ibadat. Sabab in pangadji', di' siya magguna bang tubtub pikilan. In pagpangadji', in pangadji', in ilmu', di' siya magguna bang tubtub bichara. Kunu' in ilmu' magguna ha manusiya' bang siya dumagbus ha dagbus sin kakahinang. Hangkan sa laung hi Ibn Rajab, laung niya, ليس العلم بكثرة الرواية. Bukun in pag-iyanun ilmu', in pag-iyanun panghati, بكثرة الرواية, ha pagpatauran sin riwayat. ولا بكثرة المقال. Iban bukun in pagiyanun ilmu' ha pagpatauran sin bichara, ha pagpantukan sin bichara, ha pag-isugan mamichara, sumagawa'. ولكنه نور, sumagawa' in ilmu' laung hi Ibnu Rajab, in pangadji', in panghati, نور, sahaya siya. يقذف في القلب, hilaruk siya pa lawm sin pangatayan, supaya ليفهم به العبد الحق, ha supaya kahatihan sin ipun in kasabunnalan, وليميز به بينه وبين الباطل, iban ha supaya mapinig sin manusiya' in antara' sin kasahan iban antara' sin kabatalan. In maana niya, manga ummat muslimin, in pagpangadji', in ilmu', di' siya tumampal bang hat bichara, bang hat pikilan, bang hat tumubtub siya ha utuk sin manusiya', sumagawa' in ilmu', in Qur'an, kunu' siya magmumpaat, kunu' siya magguna ha manusiya', bang na siya dumagbus ha kakahinang niya. In maana niya, manga ummat muslimin, hikaduwa sabab, mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa nila, sabab magpangadji', manuntut sin ilmu', magbasa sin Qur'an, sumagawa' wala' ra piyaragbus niya in ibadat ha lawm sin Qur'an ha dagbus sin kakahinang niya. Hangkan sa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu nasubu in Aisha, laung niya, "Ya Aisha," biyadiin laung niya in dagbus sin pangaddatan sin Nabi, in kakahinang sin Nabi, in sambung sin Aisha, كان خلقه, in kaunan sin pangaddatan sin Nabi, القرآن, amuna in Qur'an. In maana niya, kunu' in ilmu', kunu' in Qur'an magmumpaat ha manusiya', subay hinangun sin manusiya' pangaddatan. Subay in katan hinang niya, ha lawm likusan sin ha lawm sin Qur'an. Amu ini manga ummat muslimin. Hikaruwa, balikan ku, hikaruwa, sabab di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin manusiya', bang in manusiya' magpangadji' sadja, mabaya' sadja dumawhat sin ilmu', ha supaya siya kangānan tau maingat, ha supaya sadja siya sikat, sumagawa' in ilmu' niya wala' ra dimagbus ha dagbus sin kakahinang niya. Hangkan sa laung sin manga ulama, in salaggu'-laggu' ilmu' amuna in pangaddatan. In salaggu'-laggu' ilmu', bang na in ilmu' tumampal ha pangaddatan sin manusiya'. Bisan pa isab in manusiya' nagdara sin ilmu' mataud, atatkala kimangi' in pangaddatan niya sabab sin ilmu' diyara niya, na tumtumun niya, in ilmu' niya yaun wala' nakamumpaat kaniya, way naglagi kaniya. Sumagawa', bisan pa kulang-kulang in ilmu' sin manusiya', bang in ilmu' yaun, mara niya, nahinang sabab hikarayaw sin pi'il palangay niya, hikarayaw sin pangaddatan niya, amu yadtu in ilmu' magmumpaat kaniya. Hangkan sa laung sin Nabi, القرآن حجة لك وعليك. In Qur'an, unu in maana sin Qur'an, amuna in ilmu'. In ilmu', حجة لك وعليك. Mayta' لك, iban mayta' عليك. Sabab bukun in katan ilmu', duma pa manusiya' sumud pa lawm sin surga'. Awn da hati isab ilmu', duma pa manusiya' sumud pa lawm sin narka'. Amuna in ilmu' mahinang hikapagtakabbul niya, amuna in ilmu' mahinang hikasasaw niya, amuna in ilmu' mataud manusiya', mataud kabataan, nagpapangadji', nagtutuntut sin ilmu', in ilmu' nila hikasasaw ha lawm sin kawman. In maksud sin ilmu', in role sin ilmu', hangkan kita mangadji', ha supaya kita makara kasannyangan pa lawm sin hula', bukun kasasawan. Mataud kawman magreklamo. Mataud manga manusiya' umiyan. Hinda kuwan ini, ampa way, marayaw pa way nakapangadji'. Bat marayaw pa. Sin nakapangadji' na sila, in ilmu' nila, hikasasaw. Batalun na in manga hinang ta. Bid'ahun na in manga hinang ta. Haramun na in manga hinang ta. In ilmu', in maksud niya, duma kaw kasannangan pa lawm sin hula', bukun kaw duma kasasawan. Hangkan sa laung hi Fudail ibn Iyad. Laung niya, العلم ثلاثة مشبار. In ilmu' laung niya tū kadangaw. Bukun 3 tahun. Bukun biya' sin kita bang na in tau nangadji' 10 tahun na, guru, gaggil sa ini. Sabab bahasa 10 tahun. Bukun biya' tu in ilmu'. In ilmu', tū kadangaw. فمن وصل إلى الشبر الأول. Bang na laung niya in manusiya' imabut na pa hangkadangaw, فتكبر, in ilmu' mara niya sadja magtakabbul. Biya' na sin sapantun tagna' umingat magkarate. Bukun ka in manusiya' bang tagna' pa yan maingat sumipa' sambil saing sipaun. Sa' kita bay manga black belter, manga master na. Di' na yan magkaiba-kaiba. Sa' bang awn na trouble, duun mu na kakitaan in ingat nila. Bihadtu in dagbus sin ilmu'. Bang in manusiya' ampa nakahati, ampa nakananam sin ilmu', ampa biya' kiyananaman sin pikilan niya, sin utuk niya in ilmu', ba'gu pa, فتكبر, in ilmu' mara niya yan magtakabbur. Di' niya pa yan aturun, maas na ini. Di' niya pa ini aturun, na ulama ba ini, mas mataas ba ini dayn kaku'? Di'. In kuwanun niya, amu in kaniya, amu in pangadji' niya. Di' siya magpakialam ha manga tau, ha manga ulama dugaing. Amu yadtu in maana sin فتكبر. In maana niya, bisan pa kaw pila tahun na nangadji', bisan pa kaw 10 tahun na nangadji', bisan pa kaw 20 tahun na nangadji', bang kaw takabbul, tumtuma hangkadangaw pa in ilmu' mu. Amu yadtu in maana niya. فمن وصل إلى الشبر الأول فتكبر. Bang in manusiya' imabut siya ampa hangkadangaw, in ilmu' mara niya magtakabbur, in maana niya, bisan pa siya gatusan tahun magpangadji', bang siya takabbur, in ilmu' ampa hangkadangaw. ومن وصل إلى الشبر الثاني. Bang isab laung niya in manusiya' imabut na pa hikaduwan dangaw, فتواضع, in ilmu' mara niya sadja magtawadu'. Maingat na siya magpatibaba'. Maingat na siya magpaag. Amu yadtu in maana niya. In tau, amu in maingat na magpatibaba' sin baran niya, tawadu', in ilmu' niya ampa duwa dangaw. ومن وصل إلى الشبر الثالث. Bang na laung niya in manusiya' imabut na pa tungkadangaw, amu in pa pinakamataas na, علم أنه لا علم له, ampa yan kahatihan niya bat in siya wayruun hati' panghati niya. In maana niya, bukun in pagiyanun tau maingat bang maingat magbichara. Bukun in pagiyanun tau maingat bang mataud in ilmu' ha lawm sin ū niya. In pagiyanun tau maingat bang kaingatan niya wayruun hati' panghati niya. Hangkan sa laung hi Imam Shafi'i, sakahaba' aku laung niya kadugangan sin ilmu', magdudugang, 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 magdudugang in panghati ku, magsusung isab in pangatud ku pa baran ku bat wayruun hati' panghati ku. Amu ini in pagiyanun ulama. Manga ummat muslimin, amu ini in makadili kaw ha ilmu', amu in bang sumud in takabbur, bang sumud in kibir. Unu ta in maana sin kibir? Amu in malaggu', mataas in pangatud mu pa baran mu. Laung sin Nabi, ha waktu tiyafsiran niya, naghadith siya laung niya, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Nangasubu in manga sahabat bang unu in pagiyanun kibir, laung sin Nabi, in kibir بطر الحق وغمط الناس. Bang kaw nagdara sin ilmu', sabab sin ilmu' mu, بطر الحق, maingat na kaw mamaynu ha kasabunnalan, tumtuma in ilmu' mu, amu na yadtu in pagiyanun takabbur. وغمط الناس, iban ha waktu kaw taga ilmu', sabab sin ilmu' mu, aturun mu in baran mu taga ilmu', maingat na kaw amu in baba'-babaun mu na in manusiya', wayruun ilmu' niya biya' kaymu, amu yadtu in pagiyanun takabbur. بطر الحق, mamaynu kaw sin kasabunnalan, iban mangbaba'-baba' kaw ha manusiya'. Unu in maana sin بطر الحق yadtu? Amu in mamaynu kaw sin kasabunnalan. Kaingatan niyu, in madhab, mari kita pa madhab, in madhab sin fiqhiya upat. Madhab Hanafiya, madhab sin Malikiya, madhab sin Shafi'iya, iban madhab sin Hanabila. In upat madhab yadtu sibu'-sibu' da bunnal. Wayruun bisan hambuuk tau ha jaman bihaun bat makajari siya umiyan in kan Imam Shafi'i bukun bunnal. Di' makajari. Na, bang na in manusiya', sabab sin ilmu' niya, maingat na siya mamichara, in kan Imam Shafi'i bukun bunnal, yari in bunnal, amu na sa yadtu in takabbur, sabab mayta', بطر الحق, piyayluhan niya na in kasabunnalan. Ampa in kan Imam Shafi'i, kasabunnalan in diyara niya. In kan Imam Malik, kasabunnalan in diyara niya. In kan Imam Abu Hanifa, kasabunnalan in diyara niya. In kan Imam Ahmad ibn Hanbal, kasabunnalan in diyara niya. Na, bang na kaw maingat umiyan dayn ha upat yaun, awn didtu kanila bukun bunnal, amuna sadtu in takabbur. Sabab namaylu na kaw sin kasabunnalan. Saukat na in napangadji' mu, bang kita magsambahayang, di' magpatanug bismillah, umiyan na kaw bid'a in magbismillah. Amuna sadtu in takabbur. Amu in di' kaw kumila sin ilmu' dugaing subay sadja ilmu' mu. Di' kaw kumila, di' kaw maingat dumungug ha explanationan sin dugaing subay sadja explanationan mu. Amu sadtu in mahunit. In dugungun mu, ulama mu sadja. Di' kaw maingat dumungug ha ulama dugaing. Amu yadtu in takabbur. Batarul haqqi, mamaylu kaw sin kasabunnalan. Saukat na nakapangadji' kaw, bang in magkunut subay sadja witri, na bid'ahun mu na in magkunut sin subu. Ampa madhab yadtu sin Imam Shafi'i. Biya' da kaw sa kaula-ula imiyan, in kan Imam Shafi'i, bukun bunnal. Na hisiyu kaw iban sin siya? Pag-compare kunu' in baran mu. Sawpama ba? Laung mu in kan Imam Shafi'i bid'a, bid'a in magbismillah, bid'a in magwirid. Kaingatan niyu in magwirid? Amu in magpatanug sin zikiran ha puas sin sambahayang. Laung sin Nabi, أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد النبي. In magpatanug sin zikir, amu in imam ba magwirid laung niya, magpatanug sin zikiran nila, sin duwaa nila, ha puas sin waktu, كان على عهد النبي, naawn yan ha zaman sin Nabi. Hi Ibnu Abbas imiyan pa, كنت أعلم انقضاء صلاة النبي بالتكبير. In aku laung niya, ampa ku kahatihan in Nabi, ubus na hati simambahayang, bang ku na diyungug in takbiran niya, amu in takbir sin zikiran ha puas sin sumambahayang. In maana niya, in pagwirid, diyara sin madhab sin Imam Shafi'i, nahinang yan sin Nabi. Ubus umiyan kaw, bid'ah. Bang na kaw makakita', amu in magwirid, magpatanug sin zikiran, puas sin magsambahayang, laung mu bid'ah, sabab mayta', way mu napangadji', way mu bakas kiyalabayan. Saukat na in napangadji' mu kan Imam Ahmad ibn Hanbal, di' kita magwirid, ubus, laung mu, bid'ah na in kan Imam Shafi'i. Amu yadtu in maana sin batarul haqqi, mamaylu kaw sin kasabunnalan. Di' kaw mabaya', bang awn madhab, bang awn manusiya', magad ha madhab yaun, subay sadja ha madhab mu. Ampa in madhab, hangkan piyaun in madhab, rahmat siya, ha supaya in manusiya' maingat mami'. Bang siya mabaya' kan Imam Ahmad ibn Hanbal, madtu siya, bunnal da yadtu. Bang siya mabaya' kan Imam Shafi'i, na madtu siya, kasabunnalan da yadtu, sibu'-sibu' da yadtu bunnal. In mahunit duun, bang kaw di' mabaya', bang awn tau magmadhab dugaing dayn ha madhab mu, amu yadtu in kamali. Sabab biya' sa kaula-ula imiyan kaw, madhab ku sadja in korek, in madhab niyu yan, bukun na korek. Bang mu kitaun. Mayta' naawn in madhab, usulun ta kaniyu, ha supaya kahatihan niyu tuud mayta' naawn in manga pagpulakkanat sin manga madhab ini. Mayta' in Imam Shafi'i magbismillah, magpatanug sin bismillah. Mayta' in kan Ahmad ibn Hanbal magbismillah, sa' di' magpatanug. Mayta' hi Imam Malik di' magbismillah, mayta'. Sibu'-sibu' yadtu taga dalil. In sambung niya, sabab in Rasul magdatung-datung. Awn waktu in Rasul magbismillah, awn waktu di'. Awn waktu in Rasul magbismillah, sa' di' patanugun, awn waktu di'. Na, ha waktu in Rasul simambahayang, kasa'buhan siya nagbismillah, awn sahabat nagsasalta' didtu nakasambahayang, kiyasa'buhan niya in Rasul nagbismillah, naghinang siya hadith. Pag naghinang siya hadith, in nakasangka sin hadith niya, hi Imam Shafi'i. Hangkan, nakaiyan hi Imam Shafi'i, in Rasul magbismillah. Ha waktu isab in Rasul simambahayang, way nagbismillah. Awn da isab sahabat nagsasalta'. Naghadis na isab siya. Laung niya, in Rasul simambahayang, way nagbismillah. In nakasangka sin hadis, hi Imam Malik. Hangkan laung hi Imam Malik, di' magbismillah. Sibu'-sibu' yadtu nahinang sin Rasul. Sa', mayta' sadja nagdugaing-dugaing, sabab dugaing-dugaing in nakarā sin hadith. In nakarā sin hadith dayn di, kiyasaltaan niya in Rasul nagbismillah. In nakarā sin hadith dayn di, in kiyasaltaan niya in Rasul way nagbismillah. Sibu'-sibu' yadtu nahinang sin Rasul. Hangkan sibu'-sibu' yadtu sunnat. Na in mahunit dayn duun, bang na kaw umiyan, in magbismillah bid'ah. Amu yadtu in mahunit. Sabab, wala' mu yadtu kiyahatihan, nahinang yadtu sin Rasul katan. Hangkan sa laung hi Yusuf al-Qaradawi, doktor, siya in giyulal رئيس علماء العالم, president nakura' sin ulama entero dunya bihaun, hi Doktor Yusuf al-Qaradawi, laung niya, bukun in kamali madhab. Bukun ba in nagkamali madhab, bukun. Bang kaw magkunut, bukun in magkamali, amu in kunut yadtu, amu in madhab yadtu. Sa' in magkamali, amu in tau nagdara sin madhab. In sara' laung niya sin madhab, bang na in hula', awn na madhab niya, bisan pa in kiyapangadjian mu madhab dugaing, di' kaw makajari duma sin madhab mu pa hula' taga madhab na asal. Amu yadtu in sara' sin madhab. Hi Imam Malik, ha waktu siya isun sin khalifa, hi Harun ar-Rashid, laung niya kan Imam Malik, "Ya Imam, bang baha' laung niya in kitab mu pasuplayun ta na atawa kan palatagun ta na pa entero sin dunya, ha supaya in katan ha lawm sin dunya, ha madhab mu na magmamadhab." Laung sin Imam Malik, "Ayaw. Mataud na laung niya hula' nagmamadhab kan Imam Abu Hanifa. Di' aku laung niya mabaya' in madhab ku makalarak sin madhab amu in dugaing dayn kāku'." In maana niya, in sara' sin madhab, bang na in hula' taga madhab na, bisan pa dugaing in madhab mu, di' na kaw makajari duma sin madhab pa hula' taga madhab na asal. In Philippines, in kamaasan natu', unu in madhab niya? Kiyatumtuman niyu in apu' niyu di' magkunut? Awn apu' niyu di' magkunut? Magkunut sa in katan kaapuan natu'. Magbismillah sa in kaapuan natu'. Magwiwirid sa, bukun sadja apu' niyu, sambil apu' namu'. Katan kaapuan natu'. In maana niya, in madhab sin Pilipinas, unu? Shafi'iyya. In tagna'-tagna' nakara sin agama mari pa Pilipinas, hi Sharif Awliya, amuna hi Sharif Makhdum, unu in madhab niya? Tau hawnu siya? Tau Yaman, unu in madhab niya? Shafi'iyya. In maana niya, in timindug madhab dayn ha panagnaan di ha Pilipinas, madhab sin Imam Shafi'i. In maana niya, bisan pa in kiyapangadjian mu madhab hi Imam Ahmad ibn Hanbal, di' mu makajari dahun mari, sabab Shafi'iyya na in madhab sin Pilipinas. Sawpama in Masjid Jami, in madhab niya magbibismillah. In madhab sin dayn di. Na bisan pa in madhab mu di' magbismillah, bang kaw makapag-imam duun, subay kaw magbismillah. Sabab amu yan in sara' sin madhab. Hi Imam Shafi'i hati. Hi Imam Shafi'i, siya na in founder sin pagbismillah. Siya in nakahinang sin madhab, amu in subay magpatanug sin bismillah. Sa' nakabisita siya pa masjid sin guru niya, hi Imam Malik, nag-imam siya, wala' siya nagbismillah. Ampa siya na in founder sin pagpatanug sin bismillah. Sa' nakabisita siya pa guru niya Imam Malik, way da siya nagbismillah. Iyasubu siya sin murid niya, "Ya Imam, mayta' kaw way nagbismillah?" Laung niya, "Pag-addat ku ha guru ku." In maana niya, in point didtu, in sara', ha supaya in ilmu', in ilmu' ba, di' mahinang kasasawan ha lawm sin hula', tattap sadja mahinang kasannyangan, bang na in hula' taga madhab andu'. Bisan pa unu in bakas kiyapangadjian mu, ayaw na kaw lumiyu dayn ha madhab, amu in asal piyagmamadhaban sin hula'. Sabab amu in hikasasaw katu' bihaun, in kabibiyaksahan ta, madhab sin Imam Shafi'i. Dimatung in nagmamadhab sin Malik. Di' magbismillah. Ana mainu-inu kita. Dumatung in madhab sin Ahmad ibn Hanbal, di' magkunut, mainu-inu kita, masasaw kita. Ampa guru, ampa ulama. Na, bukun in magkamali madhab. In magkamali, amu in tau nagdara sin madhab, sabab in sara' sin madhab, bang na in hula', taga madhab na asal, di' na kaw manjari duma sin madhab mu, bisan pa unu madhab. Sabab mayta', in upat madhab yadtu, sibu'-sibu' da yadtu bunnal, wayruun yadtu didtu kamali. Na bang na kaw umiyan, bang na kaw umiyan awn na didtu kamali, na amu na yadtu in batarul haqqi, amu na yadtu in kibir, di' na kaw mabaya' awn tau magmadhab, bang bukun madhab mu, di' na kaw mabaya' bang in tau yaun, awn kilahun niya ulama, ampa bukun ulama mu, amu na yadtu in mahunit, bang ba kaw magtaassub, amu in bang kaw mag-idol-idol na, asabiya, bang na kaw focus ha hambuuk, di' na kaw maingat umatud pa hambuuk, bang kaw isab Shafi'iyya, focus na sadja kaw kan Imam Shafi'i, di' na kaw maingat umatud kan Ahmad ibn Hanbal, in kita, subay kita kuwan. Subay kita, unu ba ini? Subay ba kita ha gitung, neutral kita? Bang kita makakaun pa manga kawman nagmamadhab sin Shafi'i, subay kita Shafi'i. Subay kita, kita in magkontrol, bukun kawman. Bang kita makakaun pa madhab sin Malik, subay kita Malikiya. Sabab, amu yadtu manga ummat muslimin. Ha supaya in ilmu' di' mara sin manusiya' ha karna' hikasasaw, tattap sadja in ilmu' mara sin manusiya', amu in hikasannyang sin ha lawm sin hula', bukun hikasasaw. Madtu aku balik pa puntus sin bichara. Hikaruwa sabab, mayta' in duwaa sin manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala, قرأتم القرآن, biyassa niyu in Qur'an, in maana niya piyangadjian niyu, ولم تعملوا به, sumagawa' wala' niyu piyaugbugan, wala' niyu piyatampal, atawa kan piyaragbus in napangadji' niyu ha dagbus sin kakahinang niyu. Hikatu sabab, mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya, ادعيتم حب الرسول. Mangaku kamu laung niya, malasa kamu pa Rasul. وتركتم سنته. Sumagawa', wala' niyu ra hinang in sunnat niya. Umiyan sadja kamu laung niyu, malasa kami pa Rasul. Tumtumun namu' in Rasul. Ampa, in sunnat sin Rasul, biniin niyu, wala' niyu hinang. Laung sin Nabi natu' Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, من أحيا سنتي فقد أحبني. Hisiyu-siyu laung niya in manusiya' biyuhi' niya in sunnat ku, hinang niya in sunnat ku, فقد أحبني, bunnal in siya, limasa na siya kāku'. In maana niya, in paglasa pa Rasul, in pagparagbus sin lasa pa Rasul, ha labayan, ha dagbus, pag-agad sin manusiya', ha labayan sin sunnat niya. Hangkan, di' magguna, bisan kaw umiyan laung mu, malasa aku pa Rasul, bang in sunnat sin Rasul, biniin mu, wala' mu hinang. Laung sin Nabi natu' Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Di' laung niya masampurna' in pamarachaya, in pag-iman, sin hambuuk dayn kaniyu, حتى أكون أحب إليه, sahingga subay aku mas labi kalasahan niya, من والده, dayn ha ama' niya, وولده, dayn ha anak niya, والناس أجمعين, dayn ha katan manusiya'. In maana niya, kunu masampurna' in pag-iman sin manusiya', subay palabihun niya in lasa niya harap pa Rasul, labi dayn ha parkala' katan kiyakalasahan niya. Na unu in dagbus sin pagparagbus natu', sin lasa natu' harap pa Rasul, ha labayan sin pag-agad natu' ha katan kasunnat-sunnatan niya. Amu yadtu manga ummat muslimin, hikatu sabab mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya, ادعيتم حب الرسول, sabab nangaku kamu, malasa kamu pa Rasul, وتركتم سنته, ampa biniin niyu, tinggalan niyu in sunnat amu in bakas hinang niya. Hikaupat, manga sabab mayta' di' taymaun sin Tuhan in duwaa sin manusiya'. ادعيتم دخول الجنة. Mabaya' kamu sumud surga'. Bukun ka? Aku, kamu, katan kitaniyu, mabaya' kitaniyu sumud surga'. Ayaw pa ka kitaniyu amu in sampat na in akkal. Bisan dupang-dupang. Bang mu asubuhun, unu in kabayaan, surga', narka', mabaya' ha surga'. Na, laung sin Ibrahim ibn Adham, in kamali kaniyu, sabab mabaya' kamu sumud surga', ولم تعملوا به, sa' di' isab kamu huminang sin hinang amu in hikasud niyu pa lawm sin surga'. In pangannal niyu in surga' yadtu biya' hotel. Basta sadja kaw taga sin, makasud na kaw, di'. Dugaing in surga', di' kaw makasud, bang kaw di' labay magtuyu' dayn di ha dunya. Bang kaw di' labay hulasan, bang kaw di' labay magtangis, bang kaw di' labay magtuyu', in surga' mahunit dawhatun sin manusiya'. In mahunit katu', mabaya' kita sumud surga', manghinduwaa kita, "Ya Allah, pasura aku surga'." Sa', di' isab kita mabaya' amu in huminang sin manga hinang, bang ta mahinang tiranan makasud kita pa lawm sin surga'. Manga ummat muslimin, amu yadtu in kamali, amu yadtu in manga sabab, in manusiya', di' taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. Bang kita mabaya' sumud surga', bang kita mabaya' magdapa-dapa ha lawm sin surga', na subay kita magtuyu'. Subay kita hati niya magtuyu', huminang sin manga labayan, huminang sin manga sabab, amu in kunu' kita pasurun sin Allahu Ta'ala madtu pa lawm sin surga'. Hikapila na? Hikapila na yadtu? Hikaupat. Kiyatumtuman ku na yadtu, sa' bat sadja kamu di' karuun. Hikalima. Hikalima, ادعيتم النجاة من النار. Mabaya' kamu laung niya malappas dayn ha narka'. Di' kamu mabaya' siksaun ha lawm sin narka'. Mayta'? Kaingatan niyu in pasu' sin narka'? Ha waktu in Adam nangayu' kayu. Nangayu' kayu pa Allahu Ta'ala. Ya Allah, dihili aku kayu. Laung sin Jibril, biya' diin laggu' in kabayaan mu kayu ha lawm sin narka'? Laung niya, biya' laggu' batu. Laung sin Jibril, bang ku butangun in narka' pa lawm sin dunya, biya' laggu' batu, masunug in dunya. Na laung sin Adam, biya' laung niya laggu' bigi hulma'. Amu in bigi hulma' yaun. Laung sin Jibril, bang aku laung niya kumawa' narka' biya' dagbus bigi hulma', butangun ku ha baba' sin dunya, ha babaw sin gumi, di' na yan laung niya in dunya tubuan jambangan. In lupa' niya ba, masunug na, di' na tubuan jambangan. Biya' laggu' unu yadtu, biya' bigi hulma'. Na laung niya, biya' sadja kuwan, biya' sadja atoms, amu in kuwan yaun, unu ba ha Tausug, bang kamu ayakan, amu in dorok-dorok tapung. Ha? Dawa? Pinglud. Pinglud. Biya' laggu'-laggu' pinglud. Na, laung sin Jibril huun, sabab mag-unu pa isab in Jibril mamaylu bang wayruun na pinakamasiwi dayn didtu. Biya' laung niya laggu'-laggu' pinglud. Na, kimawa' na in Jibril biya' laggu'-laggu' sin pinglud ha lawm sin narka', ampa hiyugasan niya makakapituan ha tubig sin surga'. Hiyugasan pa, biya' pa laggu'-laggu' pinglud, hiyugasan pa, makakapituan ha tubig sin surga', ubus bukun pa baran sin pinglud in kiyawa' niya, asu. Sin amu in pinglud bakas na hiyugasan, amu in makakapituan yadtu. Kiyawa' niya in asu, biyutang pa taas sin bud, pagbutang niya pa taas sin bud, in bud yaun sambil bihaun di' na tubuan jambangan. Hangkan sa in hula' sin Arab, mahunit tubuan jambangan, sabab sin yadtu. Sabab didtu biyutang sin Jibril. Amu na yadtu in kiyawa' sin Adam, amu in piyagkayuhan sin kita manusiya'. Amu yadtu in narka'. Na ayaw na ha narka', di sadja. Amu in kayu dayn di, amu in kiyawa' dayn ha pinglud, hiyugasan pa makakapituan, ampa asu da in kiyawa' niya. Bisan sadja siga. Di' kita hangkasaykan sadja, di' kita makasandal, amu in butangun ha taas sin amu in baran ta, amu in kayu sin siga yaun. Masakit. Na biya' diin na baha' in narka'. Hangkan laung hi Ibrahim ibn Adham, ادعيتم النجاة من النار. Mabaya' kamu mahardika. Mabaya' kamu malappas. Di' kamu mabaya' sumud pa lawm sin narka'. ورميتم فيها أنفسكم. Ampa kamu ra in humulug, in amu in lumaruk sin baran niyu pa lawm sin api narka' jahannam. Sabab kamu ra in magputing, kamu ra in manglimut, kamu ra in manganyaya, kamu ra in mangakkal. Wala' niyu kiyahatihan, in hinang niyu yan, tiranan pasurun kamu pa lawm sin narka'. Di' kamu mabaya' sumud pa narka'. Ubus mamuting da kamu. Biya' diin kakugdan niya. Di' kamu mabaya' sumud pa lawm sin narka', mangakkal da kamu, manganyaya da kamu, magriba da kamu, mag five six da kamu. Amu yadtu manga ummat muslimin. In kamali ha manusiya'. Hangkan sa bang mu kitaun, in hikmat. Hangkan kita patayun sin Allahu Ta'ala, hangkan kita ba palabayun dayn ha kamatay, laung sin manga ulama, in kamatay, tiyarifan nila, انتقال من حياة فانية إلى حياة أبدية سرمدية. In kamatay, amu in paglain sin manusiya', dayn ha kabuhianan malanyap, dunya, madtu pa kabuhianan makakkal, akhirat. Na, unu in maksud, mayta' piyalabay dayn ha kamatay? Sabab, bang amu in baran ta ini, amu in di' na kita lumabay kamatay, amu in baran ta ini in dahun ta sumud pa lawm sin narka', di' pa kita makaabut pa narka'. Ha taas pa kita, mapupun na. Damikkiyan, bang isab kita di', amu in di' kita palabayun kamatay, in baran ta ini amu in dahun ta sumud pa lawm sin surga', di' pa kita makasud pa lawm sin surga'. Kakitaan ta sadja in surga', punungun na kita. Hangkan, palabayun in manusiya' dayn ha kamatay. Mayta'? Patugasun in unud niya. Palagguun in baran niya. Ha supaya, bang in tau yaun ha narka', ha supaya labay siya didtu manga magdaksuhan, manga magtamlingan ha lawm sin narka'. Di' siya mapupud magtuy. Sabab bang baran ta ini, di' pa kita makakadtu pa lawm sin narka', ha taas pa, mapupud na kita. Sa', hangkan na palabayun kita dayn ha kamatay, ha supaya palagguun, padakmulun in baran sin manusiya', ha supaya siya labay magkasiksaan ha lawm sin narka'. Na bang isab kita bakas ha surga', palabayun kita kamatay, ha supaya in baran ta yadtu, hati niya hinangun sin Allahu Ta'ala, ha supaya kagausan niya in sumud pa lawm sin surga'. Sabab bang in baran ta yadtu, amu in bihaun yadtu, amu yadtu in dahun ta sumud pa lawm sin surga', na di' ta kaya, di' ta kagausan. Amu yadtu manga ummat muslimin. Balikan ku, ادعيتم النجاة من النار ورميتم فيها أنفسكم, di' kamu mabaya' sumud narka', ampa kamu ra in nanglaruk sin baran niyu madtu pa lawm sin narka' jahannam. In ha Tuhan, wayruun da. Dihilan sadja kita choice. Laung sin Allahu Ta'ala, naghinang aku hinang marayaw, yari, naghinang aku hinang mangi'. Ubus dihilan ta kamu choice, amu na ikhtiyar. Dihilan in manusiya' kudra, gaus. Dihilan irada, dihilan pagbaya'-baya', dihilan choices, dihilan kita pagpian, unu in piun ta, bang marayaw, bang mangi', na amu yadtu, manusiya', bukun dayn ha Tuhan. Ayaw kita mag-i'tikad, i'tikad sin Jabariyah. Unu in i'tikad sin Jabariyah? Magmaksiyat aku, Tuhan da san. Mag-ibadat aku, Tuhan da san. Bisan aku mamuting, Tuhan da yadtu. Tuhan da in mag-control. Bukun, guwa' in Tuhan. Ha aqida sin Ahlus Sunnah, in manusiya' taga ikhtiyar, taga freedom siya, taga choices siya mami' sin hinang niya. Di' kaw makajari in ibadat mu dayn ha Tuhan, dayn ha choices mu. Dayn ha pagpi' mu. Di' kaw manjari umiyan in maksiyat mu dayn ha Tuhan, sa' dayn kaymu. Di' mu manjari hinangun in Tuhan reason ha hinang ibadat, iban ha hinang maksiyat. Sumagawa', in Tuhan, hinangan kaw kudra, hinangan kaw irada, hinangan kaw ikhtiyar, pagpian, hinangan niya kaw hinang marayaw, hinangan niya kaw hinang mangi', ha supaya kaingatan niya bang unu in piun mu, bang hinang marayaw ka, atawa kan bang hinang mangi'. Amu yadtu manga ummat muslimin. Hikapila? Hikaunu? Hikaunu? ادعيتم عداوة الشيطان. Umiyan kamu in saytan kuntara niyu. Bukun ka? In saytan umiyan kita kuntara ta. Bukun in kuntara ta pagkahi ta manusiya', in salaggu'-laggu' kuntara ta, saytan. Sa', kahatihan niyu, umiyan kamu, in saytan kuntara niyu, وأطعتموه, sa' kiyahagad niyu. ووافقتموه. Umiyan kamu in saytan kuntara niyu, bang laung sin saytan, ayaw na kaw manambahayang, kahagadun niyu pa in saytan. Umiyan kamu in saytan kuntara niyu, bang laung sin saytan, pamuting ba kaw, mamuting da kitaniyu. In maana niya, kahatihan ta sadja, in saytan kuntara ta, sumagawa', masi ta siya agarun unu in manga advice niya katu'. Wayruun kuntara, amu in dumaak, maun kay wayruun kuntara mu, amu in mabaya' kaw masannyang. In katan kuntara mu, in kabayaan niya, kumangi' kaw, atawa kan magkasiksaan kaw, magkabinsanaan kaw. Asal kahatihan sin manusiya'. In kuntara sin anak sin Adam, dayn ha baran sin Adam, sambil asawa niya, sambil pa katan anak apu' niya, amu in manusiya', asal kiyahatihan nila, in salaggu'-laggu' kuntara nila, saytan. Sa' masi pa agarun sin manusiya'. Masi pa pagtaatan sin manusiya'. Kaingatan niyu in saytan? Daakun niya in manusiya' magzina, sa' salugay niya buhi', way siya bakas nakapagzina. In saytan, daakun niya in manusiya', manakaw, sa' salugay niya buhi', way siya bakas nakatakaw. In saytan, daakun niya in manusiya' mamuting, sa' salugay niya buhi', way siya bakas nakapagmuting. In saytan, mabuga' pa Tuhan. Unu ta in iyan sin saytan, ha adlaw akhirat, ha waktu siyusunan na siya sin manusiya', إني بريء منكم. Lappas aku dayn kaniyu. إني أخاف الله. In aku, mabuga' aku laung niya pa Tuhan. Ubus kita magad-magad kita ha saytan. Laung sin Allahu Ta'ala, ha lawm sin Qur'an, وقال الشيطان لما قضي الأمر. Imiyan in saytan ha adlaw akhirat, ha waktu siyusunan na siya sin manusiya'. In ha lawm sin narka', siya na in piyagsusunan, siya na in piyagtiluan. وقال الشيطان, imiyan na in saytan. لما قضي الأمر, ha waktu naubus na in pakaradjaan. In ha surga', ha surga' na, in ha narka', ha narka' na. Unu in iyan sin saytan? Timindug siya ha rooftop, ha taasan sin narka'. Laung sin saytan, إن الله وعدكم وعد الحق. Bunnal laung niya in Allahu Ta'ala, jiyanjian niya kamu sin janji' bunnal. In tanda' niya yan na. Bang kamu maghinang ibadat, jiyanjian niya kamu surga', na yan na. Surga' na kamu. Jiyanjian niya kamu, bang kamu magmaksiyat, narka', na yan na. Narka' na kamu. Hangkan na, وعد الحق, janji' bunnal. Sabab yan na kiyananaman niyu. ووعدتكم. Iban bakas ta da isab kamu jiyanjian. Bakas kamu jiyanjian sin Tuhan, iban bakas ta kamu jiyanjian. Sumagawa', in piyagbiddaan sin janji' ku iban janji' sin Tuhan, in janji' sin Tuhan bunnal, in janji' ku, فأخلفتكم, biyaruba ku, wala' ku tiyuman kaniyu. In maana niya puting in janji' ku. وما كان لي عليكم من سلطان. Laung sin saytan ha manusiya', wayruun gaus ku kaniyu. Wayruun ta kamu bakas pikul, bang kamu di' magad kaku'. Way ta kamu bakas kiyuwelyo, bang kamu di' magad kaku'. Way ta kamu bakas piyasanggup, way ta kamu bakas sung timbakun, bang kamu di' magad kaku'. Sumagawa' in kaku' sadja, دعوتكم, tiyawag ta kamu. Way ta kamu duun manga umiyan aku, timbakun ta sakan bang kaw di' magad kaku'. Wayruun. Way ta kamu bakas pikul dayn duun, bang kamu di' magad kaku'. In kaku', دعوتكم, tiyawag ta sadja kamu. Na, unu in kamali niyu, فاستجبتم لي. Tiyayma' niyu in panawag-tawag ku. Na laung sin saytan bihaun, فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Bukun aku in subay niyu susunan, sa' baran niyu in susuni niyu. Amu yadtu manga ummat muslimin. Kahatihan, kaingatan, sin katan manusiya', in saytan, salaggu'-laggu' kuntara niya, sa' masi-masi piyagtataatan sin manusiya', iban masi-masi iyaagad sin manusiya'. Hikapitu, problema, kamali, mayta' in manusiya' di' taymaun sin Allahu Ta'ala in manga duwaa niya. Hikapitu na ini, laung niya, انشغلتم بعيوب الناس. In kabisihan niyu laung niya, mag-atud kaaiban sin pagkahi niyu manusiya'. Amu yadtu in kabisihan niyu. Mabisi kamu, ikuan niyu, nakasambahayang na. Biya' mabisi kamu, umatud sin kaiban. Ikuan ba yaun, nananguan. Amu in kabisihan niyu, jumaga sin kabuhi', sin dugaing pagkahi niyu manusiya'. Bang awn manga magkalu, di' na kasansangan. Asal madtu umatud. Marites ba tuud asal, us in kabayan na, makabichara, amu yadtu in kamali sin manusiya'. انشغلتم بعيوب الناس, in kabisihan niyu, amu in kaiban sin pagkahi niyu manusiya', ولم تنشغلوا بعيوب أنفسكم, wala' niyu iyatud in kaiban sin baran niyu. In kajagahan niyu bang in manusiya' magputing, wala' niyu kiyajagahan in kamu magputing da isab kamu. In kajagahan niyu in manusiya' bang manglimut, in baran niyu wala' niyu jagahan nanglimut da isab. Amu yan manga ummat muslimin. In kamali sin manusiya', manglimut na, bukun da kunu' limut. Bukun ba ini paglimut? Sa' bunnal ini. Limut na. Bukun pa kunu' paglimut. Amu yadtu in kamali. انشغلتم بعيوب الناس ولم تنشغلوا بعيوب أنفسكم. Hikapitu. Hikawalu. أكلتم نعمة ربكم. Kiyaun niyu sadja in ni'mat sin Tuhan niyu. Umusal kamu sin ni'mat sin Allah Ta'ala, ولم تشكروا له. Sa' di' kamu maingat magsukur kaniya. Na hisiyu na sab kaw? Bisan pa isab yan hisiyu, malugasa yan. Ubus dumihil, di' bisan maingat magsukul, ubus mangayu' na isab balik. Hangkan sa hambuuk dayn ha manga sabab, di' taymaun in duwaa, in pangayu' sin manusiya', bang in manusiya' bakas dihilan sin Tuhan, ampa di' bisan maingat magsukul. أكلتم نعمة ربكم, kiyaun niyu sadja in ni'mat sin Tuhan niyu. ولم تشكروا له, sumagawa' di' kamu bisan maingat magsukur kaniya. Hikasiyam, دفنتم الأموات ولم تعتبروا بهم. Kiyubul niyu sadja laung niya in manga patay niyu. Bang awn matay, umiyan kamu, inna lillahi, ubus sambahayangan, ubus sutsihun, maagad pa kamu pa kubulan, sa' ولم تعتبروا بهم, wala' kamu kimawa' pamintangan kanila. Siyambahayangan niyu sadja in tau patay, wala' kamu kimawa' pamintangan, bat awn da isab waktu kamu in sambahayangun. Tiyanggung niyu sadja in tau patay, wala' kamu kimawa' sin pamintangan, bat awn waktu kamu da isab in tanggungun. Kiyubul niyu in tau patay, wala' kamu kimawa' sin pamintangan, bat awn waktu kamu da isab in kubulun. Manga ummat muslimin, subay in manusiya', kahaba' adlaw, kahaba' dum, subay taliun niya in kamatay niya. Laung sin Rasul, أكثروا ذكر هادم اللذات. Pataura niyu in panumtum sin makalarak sin amu in kaligayahan niyu. Bang kamu biya' sa'bu happy, sa'bu ligaya, panumtum kamu sin kamatay. Supaya katumtuman niyu in adlaw akhirat. Ha waktu in Abu Musa al-Ash'ari, minuwi' pa bay, siyampak-sampak in bayhu' niya. Laung niya, "Munapik na hi Abu Musa, munapik na." Laung sin sahabat, "Mayta' kaw nakaiyan munapik na kaw?" "Mayta' aku," laung niya, "di' makaiyan munapik aku? Bang sa'bu nagbabayan in Rasul, ganahan aku mag-ibadat. Agun-agun, sumujud na aku kahaba' waktu. Sa', bang na in Rasul minuwi' pa bay, muwi' na aku pa bay, in nasihat niya, wayruun, da biya' da wayruun." Hangkan, siyampak-sampak niya in bayhu' niya, "Munapik na hi Abu Musa, munapik na." Iyasubu niya in Rasul. Laung niya, "Ya Rasulullah, sa kahaba' kaw," laung niya, "magnasihat kāmu', bang kaw umistori sin kapalihalan sin surga', in agun-agun namu', mapatay na kami bihaun, ha pagsujuran, bat sadja kami makasud surga'. Bang isab kaw," laung niya, "umistori kahalan sin narka', in agun-agun namu', mag-ibadat na sadja kami. Bat na kami malappas dayn ha narka'. Sa', bang na kaw," laung niya, "wayruun, in manga nasihat mu wayruun da. Maglabay sadja. Unu baha'," laung niya, "ya Rasulullah, in teknik? Amu in bisan kaw wayruun, katumtuman namu' masi in akhirat. Amu in bisan kaw wayruun ha harapan namu', namamatumtum kāmu', katumtuman namu' masi in surga' in narka'." Laung sin Rasulullah, الناطق والصامت. Mabaya' kaw, laung niya, amu in bisan aku wayruun dayn di, sumagawa', bang mu ini paghinangun, biya' da aku sapantun dayn duun kaymu, namamatumtum kaymu, bisan aku patay na. Laung sin Abu Musa, "Unu?" Laung niya, الناطق, in maana sin natiq, subay kaw makusug mamassa sin Qur'an, الصامت, in maana sin samit, subay kaw makusug manumtum sin kamatay. Amu yadtu. O, hawnu-hawnu binaybayan, subay in manusiya' makusug mamassa sin Qur'an sabab mayta', hikatumtum yan sin akhirat, iban subay siya mabasag manumtum sin kamatay sabab hikatumtum yan sin parkala' pag-akhirat. Manga ummat muslimin, in kabuhi' sin manusiya' hawpu'. Hawpu' da. Laung sin manga malaikat, in kabuhi' sin manusiya' haut sin kamat iban sin adhan. Amu da yadtu in hawpu'-hawpu' niya. In ummat ini especially. Okay na bang manga ummat nakauna yadtu, mahaba' in pangumulan nila. Sa' ummat ini, laung sin Nabi, أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70. In umul sin ummat ku, ha antara' 60 pa 70. Bang awn maglabi dayn ha 70, bonus na sin Allahu Ta'ala kaniya. Ha waktu in Musa, awn kikita' niya maas babai nagtangis. Laung sin Musa, "Mayta' kaw magtangis?" Laung niya, "Timangis aku, miyatay in anak ku subul pa. Way pa bakas nakapag-asawa, bata' pa." Laung niya, "Pila in umul?" Laung niya, "300 tahun." 300 tahun, subul pa. Way pa bakas nakapag-asawa. Bang manga manusiya' bihaun mag-umul 300 tahun, manga subul bihaun, manga kapatan na in asawa. 300 tahun. Laung sin Musa, "Ayaw kaw magtangis. Ayaw kaw masusa. Awn pa," laung niya, "ummat ha huling jaman, in umul nila ha antara' sin kaanuman pa kapituan." Na laung siya, nakaasubu balik in maas babai yadtu. Laung niya, ha bihadtu na laung niya in hawpu' sin pangumulan nila, ha ut sin kaanuman iban sin kapituan. Makagaus pa baha' sila maghinang bāy? Makadihil pa sila time mag-usaha? Makadihil pa sila time magbanding-banding, magpiknik-piknik? Ha bihadtu na in hawpu' sin umul nila. Na laung sin Musa, mas malaggu' in bāy nila dayn ha bāy ta. In bāy ta kahuy, in kanila batu, semento, duwa pangkat pa, tu pangkat pa, dugaing pa in ha Maluso, dugaing pa in ha Isabela, dugaing pa in ha Sambo, dugaing pa in ha Manila. Laung sin maas babai, bang sadja laung niya kaabutan ku in time yadtu, amu in ummat yadtu, bihadtu in hawpuan sin umul nila, di' na aku maghinang bāy, di' na aku mag-usaha. Sa' mamuklad na sadja aku sin sujada ha baba' sin kahuy, sumujud na aku, sumujud na sadja aku laung niya pa Allahu Ta'ala, ha lugayan sin kabuhi' ku. Amu yadtu manga ummat muslimin. Bang taliun sin manusiya', in hawpu' sin pangumulan sin manusiya', agun-agun di' na siya makapikil mag-usaha. Sumagawa' ayaw isab. Mag-usaha isab kita. Sumagawa', subay ta dihilan waktu muna-muna, mula-mula, in paghinang ta ibadat. In manga Ramadan ini, subay ta saut-sautan, amu ini di' in manusiya', panglipatun sin Allahu Ta'ala, di' siya makakawa' untung malaggu' ha ibadat ha bulan sin Ramadan. Maglisu'-lisu' kaw bihaun, mayta'? Masiguru mu baha' Ramadan yan, kasautan mu pa magbalik? Maglisu'-lisu' kaw mag-ibadat bihaun, mayta'? Gana-gana. Masiguru mu pa buhi' pa kaw? Laung mu gana-gana na ba? Laung mu kunsum na ba? Mayta' kunsum yadtu? Awn pa garanti sin Tuhan kunsum buhi' pa kaw? Di' kaingatan sin manusiya'. In kamatay dumatung pa manusiya', di' labay magpahati. Tagha' sadja. In kamatay dumatung ha manusiya' ligap. Hangkan sa laung sin manga ulama, in manusiya', bang siya sa'bu nanunumtum sin kamatay, di' pa yan siya mapatay. Sabab in Allahu Ta'ala, di' niya patayun in manusiya' bang sa'bu ha lawm sin sayu, sa' subay ha lawm sin ligap. Hangkan, hambuuk dayn ha manga labayan makahaba' sin pangumulan, subay kaw makusug manumtum sin kamatay, sabab in manusiya', bang makatumtum sin kamatay, di' pa yan patayun. Kunu' in manusiya' patayun sin Tuhan, bang in manusiya' ligap, hangkan sa in salaggu'-laggu' testing, duun na in manusiya', kahatihan na sin Allahu Ta'ala, bang unu tuud, bang hisiyu tuud, ha waktu siya mapatay. Sabab in sasak bihaun di ha dunya, asu-asu pa yan. Hagas-hagas pa yan hi Iblis, sa' ha kamatay, Iblis na in magbaran ha manusiya'. Hangkan sa, in manusiya' ha kamatay, bang bukun mahugut in pag-iman niya, mahunit. Hangkan sa in kalimat la ilaha illallah, makaiyan kita yadtu maluhay. Sa' bang ha kamatay mahunit. Mahunit yan lapalun. Manga ummat muslimin, hangkan sa in duwaa sin Rasul, "Ya Allah, patattapa in iman ku, iban patattapa in pagka-Muslim ku," sabab mayta', ha kamatay, duun yan kakitaan sin manusiya', in katattapan sin pag-iman niya, iban katattapan sin pagka-Islam niya. Manga ummat muslimin, in waktu hawpu'. Laung sin suga, ha waktu magguwa' dayn ha subangan, kahaba' sin adlaw, laung sin suga, "أنا خلق جديد." In aku laung niya ba'gu piyapanjari. Ba'gu. Pitsa pila bihaun? April 20, 2022. Bakas na ini nag-happen tagna', wayruun. Ba'gu in April 22, in April 22, 2022. Way pa, wayruun pa April 20. Awn April 20 tagna' sa bukun 2022, 2021. Awn April 20 tagna', bukun 2022, 2020. In April 20, 2022, ba'gu. In adlaw ini ba'gu. أنا خلق جديد. Aku laung niya, ba'gu piyapanjari. آتي, dumatung aku kaniyu, ولا أعود, di' aku laung niya magbalik salama-lama. In kahapun, di' na magbalik. In April 19, di' na magbalik. Awn pa April 19 next year, bukun na 2022, 2023 na. آتي, dumatung aku, ولا أعود, di' na aku magbalik salama-lama. وأنا بما تعملون شهيد, iban in aku, sumaksi' aku ha katan kakahinang niyu. In maana niya manga ummat muslimin, in waktu malugay yan bang pa ha susungun, sa' bang na kiyalabayan, hawpu' da hati. Manga ummat muslimin, subay kitaniyu magtuyu', subay kitaniyu magmuhut-muhut, huminang sin ibadat pa Allahu Ta'ala, maas na kita. Maas na kita, oo. Sawa ku itu, maas na. Maas na kitaniyu. Di' da kitaniyu maglugay na. Kaapatan tahun kitaniyu bihaun, kaapatan tahun. Manga kawha, ba, di' na kita makasiguru. Bang manga dihilan pa kita manga 10 tahun, marayaw na. Bang manga dihilan pa kita sin Tuhan 20 tahun pa, extend, marayaw na. Di' kita makasiguru. Adakala gana-gana, adakala kunsum, in mahunit di' pa kaw makabuka, yan na in kamatay. Manga ummat muslimin, subay tuud in manusiya' daran manali, daran magtumtum sin kamatay, sabab mahunit in manusiya' bang dagpakan sin kamatay, ampa siya magsusun, sabab in tawbat, in tawbat, di' na taymaun sin Allahu Ta'ala, bang na in manusiya' ampa magtawbat, bang na in nyawa niya, amu in di' da kuman, amu in ha, unu ba ini? Ha gunggungan niya, mura-murahan manga ummat muslimin, magmuhut-muhut kitaniyu, huminang sin ibadat pa Allahu Ta'ala, iban hallian taniyu, in amu in manga parkala', amu in nasabbut ta kaina yadtu, amu in tiranan, di' taymaun sin Allahu Ta'ala, in duwaa natu', mura-murahan manga ummat muslimin, bang man pagbarakatun sin Allahu Ta'ala, in paglingkud-lingkud natu', di' ini lawaun sin Allahu Ta'ala, kabakan natu' in tungbas niya, iban kabakan natu' in karayawan niya, ha adlaw akhirat, mura-murahan, magmaap kamu, bang sawpama, awn didtu bichara ku kulang, na dugangi niyu man, sawpama awn didtu bichara ku naglabi, na kamu man in maingat magkulang kaniya, mura-murahan, ampunan niyu aku, labi Allahu Ta'ala in mangampun kātu'niyu katan, وأكتفي بهذا، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pangasubu kangku. Oo. Di'. Hangkan ku yadtu siya, but way ku kiyatumtuman. Oo. Okay. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعل هذا تجمعنا تجمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.